Pucak pamargin karya Pitra Yadnya I Wayan Kantor malarapan antuk upacara pelebon, kalaksanayang daweg rahina Soma tanggal 23 Oktober warsa 2017 ring Desa Pakraman Calu, Kecamatan Tegalalang. Pamargin Pitra Yadnya perintis UC Silver puniki kairing antuk panyiuan diri krama. Pamargin upacara pelebon perintis UC Silver sampun prasida mamargi antar krama Desa Pakraman irika antuk pikedeh ageng ngremba pamargin upacara napi malih rikalaning badé tumpang pitu wiadin lembu sané tegeh ipun 8 méter ngawit kausung ngruruh sétra adat irika. Pamargin upacara sané kamargiang wantah ngambil undagan upacara utama. Ring selagan pamargin karya, panglingsir irika sané sampun maraga dwijati Ida Pandita Empu Nabe Siwa Putra Dharma Daksa nlatarang, kawigunan saking sarana upacara ring pamargin Pitra Yadnya puniki wantah pinaka niasa sané jagi ngiringang Sang Palatra ngruruh sonyaloka saha ngwaliang kawéntenan Panca Mahabuta nganutin sareng karma wasana salami maurip. Upacara sané kamargiang keluarga sané katilarin majanten wantah pinaka cihna baktinipun. Napi wastané geginan utawi gegawan punika wantah ring sajeroning perekonomian asapunika. Siki beliau salah satu pendiri daripada UC Silver, mangkin kalanturang antuk okan-okan dané, almarhum, wénten taler sané mangkin okané sampun kaajegang taler dados bendésa pakraman iriki ring Désa Calu. Suksma, para suksma aturang titiang ring pasemeton sareng sami santukan yadnya punika sampun mamargi antar. I Wayan Kantor sané pinaka kurenan Ni Wayan Rupet padem ring tanggal 4 September sané sampun lintang. Wayan Kantor mawali ka Tanah Wayah ring yusannyané sané sampun ngenjek 90 warsa. UC Silver sané kasub pinaka produk kerajinan perak wantah pinaka silih tunggil usaha saha pamikolihipun salami maurip. Silih tunggil keluarga Nyoman Eriawan nlatarang, kantos sampun padem durung samian pangaptin Wayan Kantor sané prasida kadagingin, silih tunggilipun makarya patung sané prasida kasub ring jagaté. Kita khususnya akan membuat sesuatu yang bisa dilihat lebih dari masyarakat luas, khususnya masyarakat internasional. Nika cita-cita mulia dari titiang madué rerama, titiang madué ayah. Muga-mugahan niki terrealisasi, tidak akan terlalu lama lagi, tiang perkirakan dalam 1 tahun kita sudah launching nika hasil karya terbesar dari UC Silver dan ruhnya dari keluarga titiang sendiri. Inggih, suksma titiang matur. Samian dudonan pamargin upacara palebon I Wayan Kantor sampun prasida puput. Napi sané dados pangapti Sang Palatra kaaptiang prasida kalanturang pianak cucunipuné. Andika miwah Adi Setiawan, Bali.